Au guet, on ne pense jamais qu'une maison peut garder un secret. Jusqu'à ce qu'elle te regarde comme si elle te reconnaissait. Yo, quand Élise pousse la porte, l'odeur du bois humide et du café froid la frappe. Chaque meuble semble attendre, comme suspendu dans une respiration qu'on n'a jamais reprise. Le silence est dense, presque vivant. Elle effleure le manteau accroché à la porte, celui de Thomas, et son cœur chavire. La lumière de la fin d'après-midi glisse sur les photos jaunies, les livres ouverts, et ce vieux carnet posé sur la table. Tout ici lui parle, murmure un passé qu'elle croyait avoir rangé pour de bon. Dehors, la pluie commence à tomber. À cet instant précis, Élise comprend que revenir n'était pas un hasard. Quelque chose l'a appelé ici, quelque chose qu'il a laissé derrière lui, pour elle. Le lendemain, la pluie n'a pas cessé. Élise marche sur les pavés humides du village, reconnaissant chaque odeur, chaque craquement du vent contre les volets. Les gens la regardent avec cette compassion silencieuse qu'on réserve à ceux qui reviennent trop tard. Elle s'arrête devant la boulangerie où Thomas écrivait souvent, son carnet à la main. Rien n'a changé, sauf le vide. Une vieille dame la salue doucement, lui remet une clé oubliée, Iyagé au cas où, yo. Élise sent une chaleur étrange l'envahir. La clé porte une étiquette, grenier. Le soir tombe sur la mer. Élise rentre, la clé serrée dans sa main. Elle monte lentement l'escalier vers le grenier, chaque marche gémissant sous son poids. L'odeur de poussière et de papier ancien l'enveloppe. Quand elle insère la clé, le cliquetis résonne comme un souvenir qu'on réveille. Elle ouvre la porte. La pièce est remplie de cartons, de livres, et d'un bureau en désordre. Sur la table, une boîte en bois sombre. Elle ne l'ouvre pas, pas encore. Assise sur le plancher, Élise trie de vieilles photos. Leurs sourires figés, leurs étés perdus. Chaque image est un écho, une blessure douce. Elle retrouve une photo d'eux sur la plage. Bras dessus, bras dessous. Les yeux tournés vers la mer. Au dos, une écriture familière. Le plus beau jour, parce que tu étais là. La voix de Thomas semble murmurer ces mots derrière elle. Élise retient son souffle. Elle croit entendre le craquement d'un pas dans le couloir. La nuit enveloppe la maison. Élise ne dort pas. Le vent siffle dans la cheminée. La pluie frappe les vitres comme un battement de cœur. Sur la table, la boîte l'attend. Silencieuse, elle la frôle du bout des doigts, sent le bois tiède, usé par les années. Une voix intérieure lui murmure de l'ouvrir. Mais elle ferme les yeux. Pas encore. Pas avant de trouver le courage de savoir. Le matin suivant, le ciel est d'un gris d'argent. Élise monte de nouveau au grenier, déterminée cette fois. La boîte l'attend, posée au centre du bureau comme un cœur oublié. Elle la saisit, l'ouvre lentement. À l'intérieur, des dizaines de lettres, soigneusement pliées, liées par un ruban bleu. Sur la première, son prénom écrit à l'encre noire, Élise. Elle reste immobile. L'air semble se figer autour d'elle. Quand elle déplie la première lettre, la voix de Thomas envahit la pièce, calme, douce, trop vivante. Au guet, si tu lis ceci, c'est que je n'ai jamais eu le courage de te parler. Alors laisse-moi le faire maintenant. Yo. Élise lit à voix basse, chaque mot résonnant comme une confession. Tu m'as appris la mer, les silences, et cette lumière que rien ne remplace. Si j'avais su que l'amitié pouvait brûler, j'aurais su que c'était de l'amour. Ses yeux se brouillent. Elle revoit Thomas, assis face à l'océan, un carnet sur les genoux. Elle ne savait pas alors qu'il écrivait pour elle. Chaque ligne semble danser entre regret et tendresse,
entre ce qu'ils ont vécu et ce qu'ils auraient pu être. La deuxième lettre date d'un été lointain. Le papier sent encore le sel. Tu riais si fort ce soir-là que j'ai cru que la mer allait t'écouter. Élise sourit malgré elle. Elle se souvient de ce feu de camp, des guitares, des lucioles au-dessus des vagues. Thomas n'avait rien dit alors. Il écrivait dans l'ombre, pendant qu'elle dansait. Maintenant, elle comprend. Il avait mis dans ses mots ce qu'il n'osait pas mettre dans sa voix. Plus elle lit, plus le silence devient lourd. Certaines lettres sont datées des années où ils ne se parlaient plus. Des mots qu'elle n'a jamais reçus, des pardons qu'elle n'a jamais entendus. Je t'ai vu partir, Élise, et j'ai laissé le vent te suivre. Elle repose la feuille, le cœur serré. Elle aurait voulu qu'il soit encore là, juste pour dire « Je suis là, moi aussi ». Le temps leur a volé la chance de se parler, mais pas celle de se comprendre. Au fond de la boîte, une dernière enveloppe, sans date. L'écriture est plus tremblée. Élise hésite à l'ouvrir, sentant que celle-ci n'est pas comme les autres. Elle la glisse contre son cœur, incapable d'en supporter davantage. Elle ferme les yeux. Le vent s'infiltre par la fenêtre entr'ouverte, et les lettres frémissent comme des ailes. Dans ce souffle, il y a encore sa voix, douce, presque vivante. Je t'ai aimé dans chaque silence que tu n'as pas entendu. Le papier craque doucement entre ses doigts. Cette lettre-là respire le soleil. Tu te souviens, Élise, écrit Thomas. Et soudain, elle y est. L'été de leurs 17 ans, la mer qui s'étire jusqu'à l'horizon, leurs éclats de rire, portés par le vent. Le temps où tout semblait possible, avant que les promesses ne se taisent. Thomas courait devant elle sur les rochers, glissant, riant, vivant trop fort. Elle le suivait, sans savoir qu'à cet instant, il tombait déjà amoureux. Dans la lumière dorée, elle revoit ce garçon qui la regardait comme on regarde un secret trop beau pour être dit. Ils avaient construit une cabane près de la falaise, un refuge d'enfants devenu sanctuaire d'adolescents. Là, ils passaient des heures à parler de tout, de rien, du monde qu'ils allaient conquérir. Thomas écrivait dans un vieux carnet pendant qu'elle dessinait des oiseaux sur les planches. Élise se souvient de ce soir où, sans raison, il lui a dit « Promets-moi de ne jamais oublier. » Cet endroit, elle avait ri, sans comprendre qu'il parlait d'eux. Cette nuit-là, le ciel était un océan d'étincelles. Tout le village célébrait l'été autour d'un feu immense. Élise dansait pieds nus sur le sable, les bras levés vers les étoiles, tandis que Thomas la regardait, le cœur battant trop fort. Il aurait voulu lui dire tout ce qu'il gardait depuis des mois, mais sa voix s'était noyée dans la musique. Alors, il avait écrit encore. Plus tard, elle se souviendrait de ce regard, celui qu'elle n'avait pas su lire. Dans une autre lettre, Thomas écrit « Je t'ai laissé une partie de moi là-haut, dans la cabane. » Élise se revoit y retourner. Seul un soir de septembre, le vent sifflait, la mer grondait, et sur la table de fortune, elle avait trouvé un mot. Un simple mot, merci. Elle n'avait jamais compris pourquoi. Aujourd'hui, elle comprend. C'était sa façon de lui dire adieu avant qu'elle ne parte étudier à Paris. Elle avait fermé la porte, croyant tourner la page. En réalité, il venait d'en écrire une nouvelle. La dernière lettre de l'été se termine par une promesse. Un jour, je t'écrirai sans me taire. Élise ferme les yeux, laisse ses larmes glisser sans retenue. Elle se revoit sur la plage, lui lançant un coquillage avant de monter dans le train. Il l'avait serré dans sa main comme un serment silencieux. Maintenant, elle sait. Ces lettres étaient ce serment. Une parole tenue trop tard, mais tenue malgré tout. Le train quittait la gare dans un souffle, emportant Élise vers une vie qu'elle croyait nouvelle. Paris l'attendait, immense, bruyante, étrangère. Derrière la vitre, elle voyait encore Thomas, immobile, minuscule dans la brume du quai.
Elle avait voulu lui écrire, puis s'était tue. La vie avait commencé à effacer doucement son visage, à transformer sa présence en souvenir. Mais au fond d'elle, quelque chose résistait, comme un fil invisible qu'aucune distance ne pouvait rompre. Les mois suivants furent un tourbillon. Les bruits de la ville, les néons, les cafés bondés, tout semblait trop vif, trop loin du silence de Kerbelek. Élise travaillait tard, sourd, par habitude. Mais certains soirs, entre deux pages d'articles, elle croyait encore entendre le bruit des vagues. Elle relisait leurs anciens messages, les effaçait, puis les écrivait de nouveau. Dans le tumulte, Thomas restait son seul calme. Même absent. Thomas, lui, écrivait des lettres qu'il ne posterait jamais, des mots qui n'atteindraient personne. Le silence était devenu sa manière de rester près d'elle. Il travaillait dans une petite librairie, remplissant ses soirées d'histoire qu'il ne vivait pas. Sur son bureau, une photo d'Élise restait posée, un repère dans le temps. Parfois, il levait les yeux, murmurait son prénom et souriait à cette absence familière. Chaque année, le même rituel. Il écrivait à la même date. Son anniversaire. Tu m'avais promis de ne jamais oublier. Ces lettres s'accumulaient dans une boîte sous le plancher. Celle-là même qu'Élise découvrira plus tard. Les mots devenaient des saisons, les saisons des souvenirs. Parfois, il croyait la voir dans la rue. Un parfum, un rire, et son cœur se serrait. Mais c'était toujours une autre, toujours trop tard. Un soir d'hiver, Thomas reçoit une carte de Paris. 3 lignes, signée Élise. Je pense encore à la mer, rien d'autre. Il la lit, la relit, puis la glisse dans un livre qu'elle aimait. Les Odes Hurlevent. Il ferme les yeux et imagine sa voix, quelque part loin, portée par le vent. À cet instant, la mer se fait entendre dehors, comme une réponse muette. 2 âmes liées par des mots qu'elles n'ont jamais dits. 10 ans ont passé. Élise revient pour quelques jours sous prétexte d'un reportage sur les côtes bretonnes. Mais la vérité, c'est qu'elle ne sait plus très bien pourquoi elle est revenue. La mer n'a pas changé, ni les falaises, ni le vent. En descendant du bus, elle reconnaît la route qui mène à la maison de Thomas. Chaque pas la ramène vers une version d'elle-même qu'elle croyait perdue. Dans le ciel gris, le cri d'une mouette résonne comme un souvenir. Elle le revoit pour la première fois dans la petite librairie du port. Il est là, assis derrière le comptoir, feuilletant un livre qu'elle connaît. Le temps suspend sa course. Thomas lève les yeux, et dans ce simple regard, tout recommence. Aucune parole ne sort, seulement un silence rempli de tout ce qu'ils auraient voulu dire. Il sourit, elle répond d'un geste imperceptible. Le monde autour s'efface. Pendant une seconde, ils redeviennent ceux de l'été. Ils s'assoient ensemble au vieux café du port. Les mots reviennent, hésitant d'abord, puis plus doux. Ils parlent de tout, sauf de ce qu'il faudrait dire. Le café fume, les rires des passants s'éloignent. Thomas raconte qu'il écrit toujours. Élise ment, dit qu'elle n'a pas lu depuis longtemps. Leurs regards se croisent, et le silence devient plus vrai que les phrases. Le temps n'a pas effacé la tendresse. Il l'a seulement rendue plus fragile. Sur le chemin du retour, ils marchent côte à côte, sans se toucher. Thomas lui tend un petit carnet. « Je t'ai écrit encore ». Elle hésite à le prendre. Le vent soulève quelques mèches de ses cheveux. « Cette fois, tu peux lire », murmure-t-il. Elle serre le carnet contre elle, incapable de parler. Dans ce simple geste, il lui rend tout ce qu'ils ont perdu. Et quelque chose en elle recommence à respirer. Ce soir-là, dans sa chambre d'auberge, Élise ouvre le carnet. Ce n'est pas un journal. Ce sont des lettres, encore et toujours. Mais cette fois,
Elle raconte ce qu'il a vécu sans elle. Je t'ai attendu sans attendre. Chaque mot la traverse comme une vague douce amère. À la dernière page, il a écrit « Si tu lis ceci, c'est que le silence a enfin eu une voix. » Elle referme le carnet, les yeux pleins de sel et de lumière. Le vent souffle fort ce soir-là. Élise retourne au grenier, attirée par quelque chose qu'elle ne comprend pas. Sur la table, la boîte est restée ouverte, les lettres éparpillées comme des feuilles d'automne. En dessous du ruban bleu, elle découvre une enveloppe plus épaisse, scellée à la cire. L'écriture est la même et tremblée. Pour toi, Élise. La dernière, ses doigts frôlent le papier. Elle ferme les yeux, comme si le simple geste d'ouvrir pouvait changer tout le reste. La lettre commence lentement, tremblée, comme s'il écrivait depuis l'autre côté du temps. Quand tu liras ceci, je serai sûrement loin, mais pas absent. J'ai passé ma vie à t'aimer sans bruit, à te regarder vivre pour deux. Les larmes brouillent les lignes. Je ne t'ai jamais dit adieu, parce que je ne voulais pas de fin. Sa voix semble flotter autour d'elle entre les murs. Elle comprend que cette lettre a été écrite peu avant sa mort. Pas une confession, mais une délivrance. Je savais que tu reviendrais. La phrase claque dans le silence. Élise la relit encore et encore, comme si elle portait le poids de toutes leurs années perdues. Tout ce que j'ai laissé ici, c'était pour que tu saches, pas que tu regrettes. Une paix étrange descend en elle. Elle comprend que cette histoire, ce n'était pas un amour manqué, mais un amour donné, offert sans attente. Thomas n'avait pas disparu. Il était resté là, dans chaque mot qu'il avait choisi, dans chaque silence qu'elle n'avait pas su entendre. Elle range les lettres une à une, comme on referme un livre qu'on n'oubliera jamais. La dernière, elle la garde contre son cœur. Dans un souffle, elle murmure « Merci ». Ce mot, celui qui lui avait laissé autrefois dans la cabane, le cercle est complet. Tout ce qui avait commencé dans le silence se termine dans la paix. Le vent s'engouffre dans la pièce, renverse une photo. Eux sur la plage, jeunes, riant au soleil. Elle sourit à travers ses larmes. Dehors, la pluie s'arrête enfin. Élise sort de la maison, les lettres serrées contre elle. Le ciel s'éclaircit, une brume argentée glisse sur la mer. Elle lève les yeux, respire profondément. Ce n'est plus la douleur qui la traverse, mais la gratitude. « Tu vois, Thomas, murmure-t-elle, je t'ai lu. » Le vent emporte ses mots vers les vagues, et dans le mouvement de l'eau, elle croit voir une silhouette s'éloigner lentement, apaisée. Le jour se lève lentement sur la côte. La mer, calme, respire comme une promesse tenue. Élise avance pieds nus sur les herbes mouillées, une feuille à la main. Sa propre lettre, celle qu'elle n'a jamais écrite. Pour toi, Thomas, les mots glissent sous sa plume avec douceur, sans douleur. Ce n'est pas un adieu, c'est une réponse. Une vie entière enfermée dans un simple souffle. Le ciel rosit, et dans le murmure du vent, elle croit entendre son rire, léger, libre, éternel. Élise se lève et marche vers le bord de la falaise. Elle ouvre la boîte, retire les lettres une à une. Tu m'as appris à aimer, sans attendre. Sa voix tremble, mais elle sourit. Le vent s'empare des pages, les soulève, les disperse vers la mer. Les mots de Thomas s'envolent, se mêlent aux siens, se perdent et se retrouvent dans la lumière. Chaque feuille qui s'éloigne devient un souvenir rendu au ciel. Le vent redouble. La mer s'agite doucement, comme pour lui répondre. Élise ferme les yeux, sent l'air salé sur sa peau. Pour la première fois depuis des années, elle ne ressent plus le manque, mais la présence. Ce n'est plus le passé qui parle, c'est la vie entière qui revient. Elle comprend alors que Thomas n'a jamais disparu.
Il s'est simplement fondu dans le monde, dans la mer, dans la lumière du matin. Elle sort une dernière feuille. Vierge. Cher Thomas, écrit-elle. Merci de m'avoir appris à écouter le silence. Sa plume tremble, mais chaque mot coule avec évidence. Je continuerai pour 2, comme tu l'as voulu. Puis elle signe simplement, Élise. Le vent emporte la feuille, plus lentement cette fois, comme s'il prenait soin d'elle. Un éclat de lumière traversait les nuages. C'est fini. Ou peut-être que tout commence ici. Élise s'assoit sur un rocher, les jambes pendantes au-dessus de la mer. Le soleil perce enfin complètement, transformant l'eau en miroir. Elle respire profondément, ferme les yeux. Dans le bruit des vagues, une voix semble murmurer. Je suis là. Elle sourit. Le monde retrouve ses couleurs. L'amour ne s'est pas éteint. Il s'est simplement changé en lumière. Et dans cette lumière, 2 âmes continuent de marcher côte à côte, quelque part, au bord du matin.